Yima nako man. Khawoye mna. Style. Icheese itheni ngoku? Baby, ndicela before sihamba ne. Khawuxelela umama kodwa ndifundisa into namhlanje. Tomtom. Iqala wena. Namhlanje ndifune uba xa kwenzeka into wrong kuwe ungayivaleli kuwe ngaphakathi uyiripoti immediately even if ngumntu omdala or ngumntana. And then yiza yaba ndifunde ntoni nje bandingafumana imiliyoni ntoni ndiqala ndiyenze athi ndizawuqala ndenzela umama wami into indlu esibini enye into uziba uniba ingaphi tata kona ndathi sibabili wandibuza uba umntana osekhaya yena uhlala phi ndathi ndihlala ethu qha wandibuza nxa ndimdala ntsomenzana nto ndendizahlala naye. Okay, enye into mna ndifune ndifana nekatomlo uba xa kuyenzeka into funeke sithethe immediately not wait for ixesha elide and then into enjani sizaba traumatized into enjani into like xa umntu kwifamily like ikuhlukumeza or something like engayenzi into ngendlela funeka Tomtom khawube open like i-rape and stuff. Okay. Must report ezinjalo. Immediately itopic ivele phi bekutheni sithethe ngaloo nto Vethi lo mntana ebenangaphi kwathini yaziwa nini loo nto ina 15 years uyabona lo kulaa nto so kutsho ukuthi kwinto yonke ke guys ne it does not matter even noba yi-family member kuyavakala noba yi-family member because ubani ozoba traumatized so you need to talk andithi abanye ootata babhizwa abantwana babo nomalume njalo njalo uyabona so kutsho ukuthi onamandla what are you learning yeah kulaa nto ethethwa awufunda ntoni uve ntoni wena lithini go just one esikoleni iripoti yasesikoleni xa bathini yeah what if ngumzali oyenze loo nto okay hi guys it was nice to be with you we've enjoyed your stay now kuthiwa kuyakhalwa xa nihamba kodwa asikhali thina next time you must plan in time, not come late.